Willkommen zurück zu einem neuen Vlog. Heute geht es auf Zürich, das Van Gogh Museum. Und wie immer wieder mal knapp dran. Weil die hier es nicht schafft, Tickets auszudrucken. Wieso geht's nicht? Getting worse and worse. I'm spending all you got. Keep going till you hit the spot. I might just hit it through. Hold on. Ist jetzt gut. Ja, sicher kommt das gut. Wir haben zwar keine Tickets. Das ist schwierig. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Boy, one taste of what I got. I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. I might just hit it through. Hold on. That's on my element. I like dark skins, love a melanin. Hard pushing you can talk when I'm stepping in. 30 bottles of the soup. Immer die Leute, die auf die Shop-Artikel reingehen und viel zu viel Geld ausgeben für die Andenken. Kann man hier mal analysieren. Welches nimmst du jetzt? Ich kann mich noch nicht entscheiden. Vielleicht das hier. Wie hat euch die Vorstellung jetzt gefallen? Eigentlich sehr gut, muss ich sagen. Also, beim ersten Durchgang bin ich lieber überfordert gewesen, weil es so viel ist abgegangen. Aber dann beim zweiten Mal konnte ich mich wirklich entspannen und es geniessen. Wegen dem haben wir es zweimal geschaut. Ja, Das erste Mal war echt zu schnell gewesen. Eigentlich illegalerweise Und wegen weil wir das Corona. erste Mal ein bisschen gefilmt haben für euch. Ebenfalls illegalerweise. Voice when I shout it out loud. Ich mache jetzt ein TikTok. Follow me on TikTok Niemand @lebu22. It's my